Bantase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yothu and lost entweni edibanisene namazayizayi. Yabantase zonke laba lost kanje mina mamelani ndiqale uba lost phi. Ndiqale uba lost ngela xesha kuthiwa naku ilentoza i-warrant of arrest kaGeneral Khumalo noGeneral Madondo iphumile. nguMadondo kanene lasisi nindikhumbuze bantase but lasisi kodwa naku warrant of arrest zabo ziphumile bafumana nee-calls ezitshoyo into yokubana kuzafuneka nisivele lapha epolice station ikho into nje sifuna uyithetha nani nize nikhe nizozinikela nibone uba sizawuthini but sifuna uncokola nani. Uyaqonda bona bafowunela uNkwali Enkosi wabe uNkwali Enkosi evile into yokubana neyakhe i-warrant of arrest ilinde nje usayinwa ithwe tyikityi. Otherwise ikhona imlindile iredi phaa. Ngathi uNkwali Enkosi hayi since neyami iredi mandibenzele umsebenzi lula masihambeni sobathathu siye phaa bazosibamba ke ngoku sobathathu ke ngoku hayi nyhani bemke bantase baye phaa. Xa befika phaa kuthethwa isiwiliwili sento engavakaliyo ayivakali le nto yokubana is there a warrant of arrest okanye is there no warrant of arrest ayivakali. Hayi fine chomi sayiyeka apho. Kwazuza ke ngoku ezintsukwini ulo mntana laa tata ngubankaneni ifanikale rato Rhanyarho ke kwaza laa tata uRhanyarho we-NPA abesithi yena hayi ikhona nyhani i-warrant of arrest kaKhumalo noMadondo kwathini zikhona i-warrant of arrest zabo qha ke ngoku asizukwazi ubabamba because of le nto yale June 30. Asisikwababamba because of le nto yale June anisukwazi ubabamba because of i-June 30 because of i-30 June anisukwazi uba nithini guys nisixelele into nokubana ngoku kumisiwe ubanjwa kwe-criminals ngoku until kuzofika i-30 zikaJune sidilishane le nto yamazayizayi. Nifuna usixelela ntoni okanye are you guys telling us into nokubana because uGeneral Khumalo is a top general akazubanjwa until kudlule le nto yale 30 June xa ijustify abantase uthi no i-reason is because abantu abaninzi baye bathaskwa into nokubana badile nale nto ka-30 June. Aqonda benze sure into nokubana akukho siwiliwili akuthini so abantu abaninzi ke ngoku bane-responsibilities ezintsha around le nto yange-30 June. Umbuzo wami into nokubana wonke na umntu one-J50 ekhutshiweyo ulinde i-30 June na? Usipho lo apha eDobsonville eSoweto one-warrant of arrest yobethi itshere yakhe ulinde i-30 June njengoba sithetha nje. Kwaphinda kwathiwa kwakule nto yamazayizayi bantase into yamazayizayi ininzi bantase kwakule nto yamazayizayi kuthiwa bantase iibhasi zifikile KZN zafika zabathatha abantu kwathiwa kuye Malawi bothuka abantu baseRhawutini xa bengena ngeibhasi ezingena ziphokoka eRhawutini. Akutsho mna ke bantase kutsho bona kutsho abantu baseRhawutini bathi iibhasi bantase zingena ziphokoka akuzayizayi the zayiza are everywhere. Ndinixelele mna ziphokoka ezibhasini ecaba zisuke KZN. Undibuze ke ngoku ko-PE koogcuwa awekho na uphokekileyo phaa because kuthulekile kula macala kooMakhaza ko-Northern Cape bantase sizathu amazayizayi amkile kanti angene kwezinye iikona sizathu amkile kanti angene kwezinye iikona ezithuleyo bafuneka nibe ngabantu abalapha bantase because kaloku noPanyazelo Sifuzile ke wenze i-press conference or i-video andazi bentoni laa nto beyenza but esitsho nto nokubana apha eRhawutini the zayizi zinintsi ukufa and ke ngoku njengoba zinintsi eRhawutini izayizi kuzawufuneka bathi popop naye ujonge le 30 June andaye nje icaba izawukwenzeka nge-30 zikaJune. Yinto le nto bayaziyo kukho into guys eyaziwa zii-officials thina esingayaziyo ezakwenzeka nge-30 zikaJune nasi. Mna bendiyazi i-30 zikaJune into yokubana kuthiwa into yokubana urhulumente sicela okuba uthathe i-action before i-30 zikaJune but I think urhulumente khona into ayaziyo khona tornado ezayo esingayaziyo thina. Le gang ijimayo bantase nabo baleqa umoya bangawaziyo apha esithubeni kuzafuneka nihlale ku-forefront because asiyazi into ezakwenzeka nge-30 June. Ii-officials zizo ke ezithetha nge-30 June benigqibela isithi
zizongoku ezimaye sithi 30 June kukho nto bantasa. Hayi andikaphumi kule nto yamazayizana. Ndithekwa kwenye ividiyo apha, ndithekwa kwenye ividiyo andithi man, it's the Zais. Ndithi man, khe ndimamele le video. No guys, the Zais are saying into nokubana njengoba kuzawufika uNovember nje kuzafuneka ndivotele ANC. But ANC is the way to go. Kutsho iZais bantasa, kutsho mna. The Zais are saying into nokubana kuzafuneka ndivotele ANC. Oh bantase. Oh, and also before I forget, ndisathatha ngento ye-political party. Ndiya-understand abantase benitheke kakhulu kulaa nto kaDuduzane Zuma Nhlamulo, ne? Nhlamulo, they were doing a press conference MKP kwathini. Bantase andizongena into ze-political parties mna. The only time I cover into ye-political party is when I cover something that is affecting us as a nation. Not that is affecting them as a political party. Ndingenaphi mna kuloo nto. Hayi loo nto ingathetha uba mos ndiliwexiwexo ndikhavarisha Action SA, khavarisha EFF. Give me zero bantase. Ndiya understand benifuna uyazi, ndiya understand for your own reasons, but kule yami class asikhavarishi iindaba ze-political parties, asisupport i-political parties. Into esiyenzayo apha sikhavarisha iindaba zelizwe, not iindaba zoba hey uJulius Malema intoni le nto bathi izinto ezinqunquthela abazenzayo PPP stadium funeka ndikhavarishe ngolaa nto beyithetha phaa. Ndingenaphi bantase. Bantase masifowukhaseni. Ifocus yethu ikule disaster sinayo as a country mazayizaya. Ilaphi ifocus yethu? Masifowukhaseni amazayizayini. And ngoku ndilost kule nto amazayizana. Zange ndaba lost so because ii-officials zisixelela thina ngoku into nobana nge-30 zikaJune kuzawunyiwa. Thina siyazi loo nto siba ngabo kuthiwa kuzawunyiwa nge-30 zikaJune. Funeka sibe ready bantase. Abajimayo phambili, izigantsontso phambili bethuna, asizuma ngani.